Ассаламу алейкум бауырлар. Өтініш біліп жүрегенге жазыламыз. Видеоның астында подписатсыз деген бар, мені осындай бір ғана лайкты басамыз. Аямаймыз достар. Өтініш, сіз лайк басып менің еңбегімді бағалағаныңыз. TikTok-ты жүктеу үшін Play Market-тен TikTok деп жазсаңыз, TikTok деп шығады. Я поиске жазамыз. Одан кейін ашамыз. Так, толығырақ танысу үшін осы видеоның астында болады, қалай тіркеу керек, қалай жазылу керек, не үшін, чо, қай жерде деген сияқты. Ал сіздерде егер iPhone болса, App Store-дан аласыздар, яғни. App Store-дан боласыз, және компьютерде магазиннен де алуға болады, және BlueStacks деген программа бар, сонымен алуға болады. Құрметті достар, осы видеоның астында TikTok туралы видеолар бар. Яғни қалай, қайда деген сияқты, TikTok-та қалай танымал болады, қалай рекке шығады деген сияқты сұрақтарға жауап таба аласыздар. Өтініш, видеоның астын көреміз және осы видеоға лайк басамыз.